Polynésie la Première lance le casting des futurs talents de la radio. Challengers. Tu as plus de 18 ans, parles français et tahitien. Tu es passionné de radio, alors saisis ta chance. Challengers. Challengers, ou la découverte des nouvelles voix qui animeront pour la première fois la grille radio à la rentrée du mois d'août. À la rentrée du mois d'août. Pour participer, envoyez-nous votre CV et une vidéo de présentation simple d'1 minute maximum en message privé sur notre page Facebook Polynésie la Première ou par WhatsApp au 89 46 16 75 avant le 28 juin. Retrouvez toutes les infos concernant le casting Challenger de Polynésie la Première sur notre site internet polynesie.lapremiere.fr. Infoline 89 77 17 69 et bonne chance ! À faito! Challengers. 8h, 11h, c'est que du bonheur. 8h, 11h, c'est que du bonheur. Te Hono Tahi. Bonjour. ʻIa ora na. ʻIa ora na, bienvenue sur Polynésie la Première Télé et Radio. Ça va, Suzanne ? Maitaʻi roa, Pascal. Maitaʻi partout. J'espère que vous aussi, ça va bien chez vous, tout comme dans votre voiture, si vous nous écoutez depuis votre voiture, le domicile, le lieu de travail. Bref, merci de nous avoir choisis pour vous accompagner ce matin. Nous rentrons dans la case souvenir. Dans un instant, on va parler, vous allez parler des odeurs, des odeurs d'autrefois. C'est le thème qu'on vous propose. ʻOaʻoa te fāriʻi faʻahou ia tāua te huiraʻatira nā roto i te faʻanahoraʻa tā tātou ʻāfata rātio, ʻāfata teata Pōrīnetia Tahi, nō te piti o te tuhaʻa, hora 9, hora 10 i terā tau, ʻa haʻamanaʻo na i te mau hauʻa. Allez, dans un instant, les odeurs, les bonnes et les mauvaises, hein. Ça, c'est vous, ça vous regarde. Ce sont vos souvenirs qu'on attend au standard. Avant cela, on fait un petit tour sur l'éphéméride d'aujourd'hui. C'est le 16 juin, mardi 16 juin. Bon anniversaire à vous qui êtes nés un 16 juin. On vous fait plein de gros bisous comme on a l'habitude de le faire. C'est le 168e jour de l'année. Et puis des prénoms à l'honneur, ce sont des prénoms composés pour la plupart, hein. Jean-François, Régis, Aurélien, on va mettre les Aurélie aussi, il n'y a pas de raison. Et puis les Régis, bonne fête si vous portez un de ces prénoms. Mahana 26 nō tiunu teie mahana, ʻoutou hoʻi e faʻahanahana nei tō ʻoutou mahana fānauraʻa, ʻia ʻoaʻoa i tō ʻoutou mahana, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te taʻatoʻaraʻa o teie nei mahana, e nō ʻoutou atoʻa e Jean-François, Régis mā, ʻoutou e Aurélien mā, ʻoutou e Régis mā, maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o teie nei mahana e faʻaroʻo tāmau mai ia Pōrīnetia Tahi. Voilà pour l'éphéméride. Tout de suite, la machine à remonter votre temps sur Première. Five, four, three, two, one. Ça sent bon. Hein ? Il y a comme une petite odeur, une odeur de souvenir. 40 86 16 00, le standard de Polynésie la Première est ouvert pour évoquer vos souvenirs autour des odeurs, des odeurs qui vous ont marqué, des odeurs d'enfance. Tout à l'heure, Suzanne évoquait le café. Vous vous rappelez de ce café au moment de la torréfaction ? Racontez-nous ces souvenirs, dites-nous qui le préparait, ce peut être également le monoï de votre grand-mère, grand-père, un tonton, une tatie, une odeur de peau. Toutes les odeurs seront évoquées, on l'espère, ce matin sur La Première. I terā tau, haʻamanaʻo na tātou te mau hauʻa atoʻa nō te taofe ānei, te hauʻa o te māʻa, te hauʻa o te tiare, te hauʻa o te tino atoʻa, ʻia tāvaihia tātou i te monoʻi, te hauʻa o māmā ʻuma, o pāpā ʻuma, te hauʻa o te mau tumu rāʻau, te nātura. Ouais, celle qui vous tient peut-être le plus à cœur parmi les odeurs, c'est peut-être l'odeur de peau. Je parle pas celle qui était forcément parfumée, mais de façon naturelle, la peau de votre grand-mère. Rappelez-vous quand vous faisiez les petits câlins, ou grand-père, voilà, c'est ces petits moments qui restent à graver à jamais dans vos mémoires. C'est ce qu'on attend de vous, 40 86 16 00 pour nous joindre. Prenez vraiment le temps de nous raconter ces souvenirs. Nous, on n'a pas de chronomètre pour vous écouter évoquer ces souvenirs. On est tout ouïe. Te hauʻa o kōmā mā, te hauʻa o kōpae mā, ʻa faʻatiʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou, e aha tei mau mai ia tātou, te hauʻa o teie mau māmāʻū, pāpāʻū, o tātou ʻo tei ora roa mai i piʻi horo i tō tātou mau metua paʻari, tō tātou mau matahiapo. Nā ʻoe te reira e faʻatiʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou, ʻia ora na. Oui, on part du côté du standard. Bonjour, bienvenue. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Prudence. Ça va ? Prudence. Maitaʻi roa, māuruuru. Maitaʻi partout. Prudence sur la route. Oh, ouais, non, t'en fais pas, il y a le boutouf, là. Il y a les odeurs. Bonne ou mauvaise ? Ah bon ? Non, bonne odeur. C'est odeur de boulangerie. On cuisait les pains. Comme c'est des fours avec du, qu'on appelle ça, avec les boules de coco, on cuisait le pain. Un chauffeur de taxi, à chaque fois qu'il vient, il vient chez nous. Il s'arrête, il prend le pain, il faut lui mettre du beurre. C'est un pain. Et il n'y a pas que ça. Des fois, comme on faisait la vanille avant, dans le magasin avant, mes parents faisaient de la vanille. De loin, ils sentaient la vanille, hein. Comme c'est sur l'étage, on a fait un grenier, on séchait la vanille dedans. À chaque fois qu'il s'arrêtait, il faisait le tour de, c'est un Français, je crois, il faisait le taxi. Chaque fois, il s'arrêtait chez nous. Prenez le pain, il faut lui mettre du beurre dessus. C'est le warata, le beurre dessus, la dose. Boîte rouge. Bon, c'était pas cher le pain avant, c'était juste même comme ça, 3, 5 francs peut-être, un pain. Il n'y a pas de baguette avant. Il se régalait à chaque fois. C'est tout. Ah bah non, c'est pas tout. Moi, j'étais encore sur l'odeur de boulangerie. T'es vite parti sur l'odeur de vanille. Mais on voit cette, on imagine cette odeur de pain chaud, hein, qui se répandait au guise du vent. Ça devait être très cruel pour celui qui pouvait pas l'acheter, hein. Ouais. Merci en tout cas. Avant que les gens venaient, hein, on a un magasin, je voyais les gens prenaient, je sais pas, prenaient à la cuillère le beurre, on le vendait à la cuillère. Ah. Il venait avec un petit bol, on lui mettait la cuillère de beurre. Je sais plus combien on vendait, mais les gens n'ont pas stocké une boîte de beurre. Ça, c'était bien ce temps-là, hein. Et même les paquets de cigarettes avant. Tu vois, on vendait à la tige. Il n'y a pas d'autre truc à te raconter, Pascal ? Ah ben, c'est déjà pas mal. C'est déjà pas mal. On est parti de la boulangerie à la gousse de vanille. Merci en tout cas pour ce partage et d'avoir ouvert les festivités. Il y aura d'autres souvenirs qui vont suivre, hein. Merci à toi. Māuruuru, Pāpā, tē niuniu ra mai ʻApa. Te haʻamanaʻo ra teie pāpā, te hauʻa noʻanoʻa o te faraoa ʻia ʻeuhia atu, e tuʻuhia pata i niʻa iho, te hauʻa atoʻa o te vānira, i terā tau, e te taipu pata e hoʻohia, te taipu pata nō te pereʻi atu i niʻa i tā tātou faraoa, te hauʻa atoʻa o te ʻavaʻava i terā tau, mea taʻa ʻē i tōna hiʻoraʻa. Alors, j'espère qu'on va pas parler que de nourriture, sinon on va vite avoir faim. Et si vous entendez un petit bruit qui fait dans le style, c'est mon estomac qui est relativement sensible. Allez, les odeurs de nourriture, de fleurs, c'est vous qui évoquez ces odeurs parmi vos souvenirs. Bonjour. ʻIa ora na. Allô, ʻia ora na. E, manava. E, mai tā terā pāpā e parau ra, te haʻamanaʻo atoʻa ra o te mea nō te faraoa. Te taʻa ra ʻoe, mea hitiʻa, rā, tā mea, tā pō, ā? E? Terā pō, tō raro noa mai. Teie nei terā pō, te mātāmua ra, nā mātou paʻi tāpūpū tumu haere i uta. Hāmanihia mai terā taeraʻa pape, ā? Nā tae te hora e 2 mita, māʻi paʻi te hauʻa mai a te faraoa. E ʻeuhia te faraoa piho nō teie fare toa? Terā fare toa, terā fare toa i reira, ā? E, i vacances, haere nā muri i te toto, haere mātou tāpū tumu haere i uta. Haere roa mai e, e ʻarote noa hera tā hoi. Mea, mau noa ia terā hau, tā mea, terā hau ʻamaraʻa faraoa. E haere mai mātou i ʻō, e roa e faraoa, niho i uta. Haere e tāpū te niha, haere ʻamu e faraoa e te niha. Terā ia, mau paʻi ia nō te mea, nō te Pāpā, i terā tau, e tae mai teie mahana tē vai noa ra hoʻi teie fare ʻeuraʻa faraoa? E fare toa noa ra, i raro noa mai ʻōna, e atu, i raro noa mai. Teie paʻi fare ʻeuraʻa, te matara noa ra, ʻaore rā ʻaita? Ā, terā ʻoe magasin terā teie nei. Terā ia te taʻaturu? E, te taʻaturu, Pāpā. E, terā noa fare toa i raro mai. E, te taʻaturu. E 6 mita, e 6 mita mātāmua, mea fare tahito i ʻō paʻi, e. Mea te parau ra paʻi ʻoe, te parau nō teie faraoa, ʻeuraʻa faraoa, te matara noa ra, maoti noa atu teie fare toa, ʻaore rā ʻaita ʻua piri teie mahana. ʻAita i te tite matara noa ra. E. Mea te noa ra faraoa tātou. Mea whiro te tāmore au te hau o faraoa. Noa, noa. E maoti noa atu teie pāpā, ʻaita e hauʻa ʻē atu o tā ʻoe nehenehe e hōroʻa mai, e faʻatiʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa, te hauʻa o te taofe ānei i terā tau, mea taʻa ʻē ānei i teie mahana? ʻOia, ʻoia, te vai nei tā mātou faʻaʻapu, i ʻō e mātou e puna ʻoia, e te mātāmua ra, te tamariʻi noa ra i ʻō. Te tāvirihia tā mātou taofe, e? E. Kafē titiʻa? Mea paʻari paʻi ia. Ah, mince, ça vient de raccrocher. Si tu nous entends sur ton poste radio, voilà, ça vient d'être interrompu là. Donc, il a parlé de l'odeur du pain à l'époque, hein, Hitiʻa, au café, parce que oui, il y avait un magasin Hitiʻa, juste à côté, il y avait une boulangerie, donc c'était l'odeur du pain, hein, qu'il se rappelle encore, hein. Donc, mis à part cela, il se rappelle, en étant jeune, qu'ils avaient un champ de café à Punaʻauia. Donc, l'odeur du café, Pascal. Surtout au moment de la torréfaction, hein, ce moment, la dernière étape avant de mouliner et de le passer au filtre. Racontez-nous ces odeurs de café, de friture même également. C'est une odeur particulière et celle de votre enfance vous a peut-être marqué. 40 86 16 00. ʻIa ora na. Bonjour. Olé. Bonjour les restos. Bonjour ma belle, j'espère que ça va pas raccrocher, hein, ce matin. Maui et Moana. Ça va, vous deux ? Oui, ça va bien. C'est Maui. Je vais plus chanter jingle parce que hier, quand je suis partie dehors, j'ai fait un faux pas. Eh ben, je suis tombée, c'est pour ça que j'ai plus chanté. D'accord, ben, j'espère que tout va bien. Non, ça va. J'ai mal mis mon pied, alors je passais de travers. Ok. Voilà. Je pensais qu'il n'y avait pas de risque à passer à la radio ou à la télé, mais finalement, si, quand même, faites attention quand vous nous appelez, hein. Vas-y, on t'écoute, Odile. Alors, je voulais dire, le papy là qui a appelé avant, il disait le magasin de Hitiʻa. Il y a toujours le, comment on dit ? Le magasin. Voilà, le magasin. Il y a le magasin, mais à côté, il y a l'endroit pour faire le pain. Il y a toujours. Il y a toujours la boulangerie alors, Odile, aussi ? Il y a toujours. Et ça sent toujours aussi bon ? Ah oui, toujours. Enfin, normalement, quand tu sens l'odeur, c'est à 3 heures, 2 heures du matin. Oui, c'est ça. Voilà. Mais sinon, c'est bon le pain là-bas. C'est chez Janine. Oui. Chez Janine. Bon, on les salue s'ils nous écoutent, hein. Voilà. Et elle vous écoute. Ah. Et puis, normalement, on appelle pas le magasin avant, un magasin à peine. Et ce papy-là, c'est le demi-frère de mon papa. Voilà. Et même, comme il est plus dans ce monde, c'est la fille qui a repris avec le fils. Voilà. Mais sinon, il y a toujours le pain. Il y a toujours la hāmani faraoa. Et quelles sont les odeurs qui t'ont marqué dans ton enfance ? Est-ce des odeurs de nourriture, de monoï, donc des odeurs végétales ? De ma maman. Ouais. L'odeur de ma maman. Voilà. C'est son odeur à elle et ça y reste toujours. Voilà. C'est l'odeur de la grand-mère, quoi, hein. Mais sinon, il y a d'autres odeurs, le ma'a. Et sinon, il y a, derrière chez nous, il y a un pied de motuʻi, il y a le motuʻi aussi qui sent. Quand c'est fleuri, ça sent toujours bon. Ça sent bon. Voilà. Et sinon, il y a d'autres odeurs. Il y en a plein. Il y en a plein. Les bonnes et les mauvaises. Voilà, les bonnes et les mauvaises, les deux, quoi. On restera sur la bonne, hein, et celle qui est la plus belle, c'est l'odeur de ta maman que tu évoquais, hein. Cette odeur qui rassure, cette odeur qui, voilà, qui reste aggravée dans tes neurones. Voilà, c'est ma maman. Voilà. Merci beaucoup. Merci, Odile. Mais sinon, le magasin, si vous voulez prendre du pain, vous pouvez venir chez tôt le matin, c'est bon. Avec du beurre dessus, beurre cacahuète, très, très bon. Ça me donne faim. Bon appétit, hein. Merci, Odile. Ne tombe pas en raccrochant. Je vous fais de gros bisous. Nous aussi. Un gros bisou à la compagnie tahitienne, voilà. Fidèle au poste. Bisous à tout le monde. Bisous, Odile. Haʻapaʻo, bisous, bonne route. Tē pāhono nei Odile, teie pāpaʻi nā mua atu ʻo tei niuniu mai, nō teie hoʻi ia fare toa, fareraʻa ʻeuraʻa faraoa i Hitiʻa, tē vai noa ra hoʻi teie fare ʻeuraʻa faraoa iho noa i te fare toa i Hitiʻa, teie fare toa, terā taura nā teie pāpā Apen, e teie mahana ʻua ravehia mai e tāna tamahine e Janine. Tē haʻamanaʻo atoʻa ra māmā Odile, te huʻa noʻanoʻa o tōna māmā, te hauʻa o te māʻa, te hauʻa o te tumu motuʻi i muri noa aʻe i tōna fare. Odeur de café, odeur de monoï, de peau, c'est vous qui évoquez ces odeurs, ce sont ces odeurs qui vous ont marqué lors de votre enfance. 40 86 16 00. ʻIa ora na. Bonjour. Ei, ʻia ora na. ʻIa ora na, pā. E, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Māuruuru. Tē ʻō iho ā te tumu parau tā tātou. Haʻamanaʻo noa tō nei nei rā. Te hauʻa tāfea, ā? Tāfea vai, ā? Noa tāfea i terā tau mea tāviri. E i terā tau, mea haere mātou i te fare toa, i tā mātou tīpauti, e? Fea, 2 tārā te mea, te tīpauti kāfe, e? ʻIa haere nei hoʻi i te fare toa. Allen, e? Allen, paʻi, tei fāriʻi piti terā magasin. E haere nei ʻoe, mea rahi te taʻata e tīaʻi noa ra. Noaʻa atu e te kāfe. E muri mai, ʻua tāviri hoʻi mātou tā mātou kāfe muri mai. Terā rā, nō te faʻaʻite paʻi ia tātou e terā tau te noaʻa te kāfe, ʻaita e nehenehe e parau, ā? Ei, nō mona, mona hopeʻa. E teie tau e nehenehe e 10 te hauʻa o te taofe, mea taʻa ʻē? Mea taʻa ʻē roa te kāfe i te tau, ā? Tē vai ra terā mau kāfe moulu, terā mau kāfe ʻāpī arabica mā. Terā tau, mea taʻa ʻē roa, mea noaʻa tāfe, tāfe tahito, mea Tahiti, ā? Mea tanu iho ā i ō tātou ra, nā terā rā mau tino e tāviri. Muri iho rā, ʻua tāviri tō mātou, mātou mau tamariʻi e nā mau metua hoʻi i faʻanaho mai mātou. Mea taʻa ʻē, mea noaʻa, nā mātou hoʻi tāviri tā mātou kāfe, hāmani pauroa, e inu nā mau, mea taʻa ʻē roa, te monamona hopeʻa. E terā hauʻa tōna, e te moʻe e au terā hauʻa tōna, te noaʻa hopeʻa. E inu nā ʻoe te tāfe i te mau mahana Nescafé, ʻaita e roaʻahia terā hauʻa i terā tau, ā. E i terā tau, te faraoa i terā tau, e 2 tōtā i te faraoa terā tau. E ora e ʻō, ā. Tāpaʻo ia tau, mea haere te tāfe i te fare toa. Terā paʻi e tō mātou oraraʻa i terā tau. E māuruuru, ā? E, ʻaita, māuruuru ia ʻoe i te niuniuraʻa mai. E te hōroʻaraʻa mai tō ʻoe manaʻo. ʻIa maitaʻi ʻōrua, ʻoe, Tana, tae noa atu ia Pascal i te mahana. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoe. Ok. Merci beaucoup. Maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te mahana, māuruuru te niuniuraʻa mai. Merci pour le partage d'odeur. Donc lui, il se rappelle, hein, en étant petit, l'odeur du café, hein, qui n'a rien à voir avec l'odeur du café d'aujourd'hui. Donc, il se rappelle, en étant petit, ils allaient à un magasin acheter le café. Donc, par la suite, ils ont eux-mêmes, comment dire, cultivé, torréfié. Cultivé, voilà, le café. Le café aux Australes, hein, toujours d'actualité. Si, alors ça, c'est le présent, mais c'est nous, c'est plutôt les souvenirs dont on a besoin, hein. 40 86 16 00, odeur de café ou autre, ce sont vos odeurs. Bonjour. Manava, allô. Bonjour. Bonjour. Ça sent bon ce matin ? Oui, ça sent bon. En fait, je voulais partager, en fait, le sujet d'aujourd'hui, c'est sur les odeurs, hein. Ah oui, tout à fait. Moi, il y a une odeur qui, comment je veux dire, que je ressens toujours, c'est à l'aéroport, là, il y a les mamans qui vendent des fleurs. Ouais, enivrant, hein. Je me rappelle que quand, voilà, je me rappelle que quand j'étais petite, j'aimais bien, enfin, quand on allait à l'aéroport, surtout quand il y avait les vols internationaux, hein, on allait souvent acheter les couronnes de fleurs de ces mamans-là. Ça sentait bon, et ça sent toujours bon, hein. J'ai l'impression que ça a gardé cette odeur avec les fleurs, là, avec les couleurs. Il y a celui-là et il y a aussi l'eau de Cologne. Je me rappelle que mes grands-parents, quand ils allaient à la messe, ils mettaient en fait l'eau de Cologne Bien-Être. Voilà, et c'est l'odeur que, voilà. L'eau de Cologne, c'est assez fort, hein, par rapport à un parfum, mais juste un petit peu de doigt dans le cou et ça parfumait tout de suite. C'est ça. Le Bien-Être, je me rappelle toujours, il y avait la couleur bleue et le vert que mes grands-parents utilisaient. Voilà. Tout en se faisant belle et beau avant d'aller à Upurera, c'est ça, hein ? C'est ça. Ouais. Ce sont de belles odeurs. Odeur de l'aéroport avec, ben, ces dames qui sont encore présentes, hein. Les fleurs des mamans. Merci pour le partage. Voilà. On te souhaite une belle journée pleine de belles odeurs. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru teie māmā, te hauʻa o tāna i mau mai iāna, te hauʻa ia o te hei tiare i te vāhi tauraʻa manureva. Teie hoʻi mau māmā e hoʻo nei i tā tātou mau hei i te taeraʻa mai o te mau rātere i te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Te hauʻa atoʻa o te monoʻi pipi o tei mau roa mai iāna, teie monoʻi pipi eau de Cologne parauhia, tō roto i te mōhina nīnamu, ʻaore rā matie, mātaro noa hia e ana i terā tau e tōna mau metua paʻari. Odeur de fruits, odeur de friture, odeur de café. C'est vous qui choisissez vos odeurs ce matin que vous souhaitez mettre à l'honneur. ʻIa ora na. Bonjour. Allô. Allô. ʻIa ora na. ʻIa ora na, Manava. ʻIa ora na, te fārereiraʻa māmā. C'est Anna Pen de Raʻiātea. Oui. C'est au sujet d'aujourd'hui, hein, c'est l'odeur. Tout à fait. Ouais. Mais l'odeur du café, et puis tu vois le parfum, avant c'était Voile de Soie, Bien-Être ou Pompeia. Mais là, Au décès de mon papa, j'avais des nièces qui habitaient Maupiti. Quand elles sont descendues, elles ont demandé la couverture de mon papa à cause de son odeur. Et ce soir-là, il faisait chaud, mais elles étaient complètement dans la couverture du papa. C'est à cause de son odeur. C'est ça qui m'a beaucoup marquée. Ben oui, on n'a pas envie que ça s'en aille, surtout quand les personnes... Mais ouais, les odeurs, la maman, oui. C'est bon de soi, Pompeia ou bien net. Tu sais, ça fait penser à ce que tu dis, aux odeurs de doudou que les enfants ont, pour certains, hein. Oui, mais ça, c'est la couverture de mon papa. Ouais. On n'avait pas encore enterré, comme elles étaient à Maupiti, quand elles sont arrivées, elles ont demandé tout de suite la couverture à cause de son odeur. Heureusement, on n'a pas lavé la couverture. C'est après qu'on a lavé la couverture. C'est l'odeur du grand-père qu'elle voulait sentir dernière fois. Voilà. Passez une bonne journée à vous deux. Merci. Merci, maman. Polynésie Première. Merci. ʻIa aroha, ʻia rahi, tō te pae Raromataʻi mā. Prends soin de toi et de la couverture. Haʻamanaʻo ra teie māmā te hauʻa o te taofe i terā tau, te hauʻa o te monoʻi pipi, Bien-être Pompeia, e te hauʻa nō tāna mau tamariʻi, te hauʻa ia o tō rātou pāpā rūʻau, ʻo tei mau roa i niʻa i te ʻahu taʻoto. Et nous sommes dans la case souvenirs. Ça se passe chaque matin sur votre poste de télévision ou bien à la radio entre 9h et 10h. Les souvenirs que vous évoquez par rapport à ces thèmes qu'on vous propose aujourd'hui, les odeurs. ʻIa ora na, allô. Ouh, ça sent bon là. ʻIa ora na, Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na. Ça sent bon, je disais. Te piti rā, te huaʻa. E. Noʻanoʻa. Te mau hauʻa i terā tau, ā? E aha te mau hauʻa i mau mai iā ʻoe, pāpā? E, faʻaroʻo atu ra paʻi vau i terā parau nō te taofe paʻi, ā, te noʻanoʻa te taofe, ā. ʻIa hiʻo na vau i te tau, ʻua tau, tē hīmenehia ra paʻi e Café de l'amour. E, i te pae hopeʻa, e mātike pura mai. Tō rā i ʻō, huru taʻa i terā huru taofe, ā. ʻAita, ʻaita e taʻa. ʻAita, te mea noʻanoʻa iho ā, i tāʻu hoʻi i mātau, te taofe hoʻi ia. Nō te mea ʻia tumu ʻāhia paʻi terā tau, i niʻa paʻi hoʻi paʻi ia i te ʻārahu ā. E. I reira paʻi ia, i oti e tāvirihia i Pouroa, e, i oti ia, e tuʻutuʻuhia paʻi te vānira i roto ā. Rahi roa atu te noʻanoʻa, e te inu haʻari hau roa atu ia i te maitaʻi. I reira paʻi ia te mau mea, i niʻa rā i te tahi mau mea noʻanoʻa, terā paʻi ia te tahi mea noʻanoʻa roa nā mātou, e nō te pāruru atoʻa ia mātou, e parauhia paʻi e, e horo paʻi tūpāpaʻu, terā ia monoʻi mea, Pompeia. E. E, te reira paʻi ia te mau haʻapiʻiraʻa nō te mea, haihai na, e parau hoʻi tō mātou pāpā, tō mātou māmā, e tō mātou pāpā, e parau paʻi ia mātou i terā monoʻi, ʻaita paʻi tūpāpaʻu e haere mai, e horo paʻi tūpāpaʻu. Nā ʻō ra i ʻō, e horo ia tūpāpaʻu i te mea noʻanoʻa. Te reira paʻi ia tāʻu uiraʻa. Teie nei, terā hoʻi tā mātou monoʻi, e haere mātou i te tahi mau vāhi paʻi, cinéma i terā tau. Terā te monoʻi au roa. Hau ʻana hia ʻoe, ʻaita, wow, tō ʻoe monoʻi ia, Pompeia. Te reira paʻi, tae noa atu hoʻi te mau. E te taʻata e horo faʻahou, e piri roa mai e te marae vahine hau ʻana te hauʻa Pompeia tō ʻoe, i terā tau. E, nō te mea, e tino aha nō terā monoʻi i terā tau, ā. E, monoʻi faʻahiahia roa i terā tau. E, faʻahiahia roa. E, te paʻi monoʻi, e parauhia e Pinto, tā paʻi mea, nō te rouru. E, nō te rouru. ʻAna noa e te rouru, noa atu e ui te mea nei te mata, e te au e ua, ia. Terā ia te manaʻo ia. Faʻanahonaho ia tātou, māuruuru. Māuruuru pāpā nō te manaʻo tō ʻoe. Māuruuru. Donc, merci à cet auditeur encore une fois, hein. Donc, l'odeur du café, donc, qui n'a rien à voir aujourd'hui avec un peu de vanille et du lait de coco, Pascal. C'est ça. Donc, il se rappelle aussi du Pompeia, hein, on l'utilisait pour se préserver des mauvais esprits. Des tūpāpaʻu. Des tūpāpaʻu, des fantômes. Et il se rappelle, il se mettait aussi du Pinto, c'est du gel, hein, sur les cheveux, comme il disait, quand il y a le vent, ça reste, Ça bouge pas. Oui, c'est vrai que c'est l'odeur particulière, bien souvent vanille ou autre, mais voilà. Ce sont vos odeurs que nous savourons ce matin. Pour l'instant, il n'y a que de bonnes odeurs, hein. On n'a pas entendu parler de mauvaises odeurs, mais elles sont aussi les bienvenues si ça reste un souvenir. Bonjour, bienvenue. ʻIa ora na. Hey, Pascal. ʻIa ora na. Bonjour. ʻIa ora na. Tau i mea tā tātou mea tumu parau, tātou nei tau. Pascal, on va sur les odeurs. Allez. Voilà, moi, mon odeur préférée, c'est le fafaru. Ah oui. Ah oui, quand j'étais petit, ah, c'est ça mon premier, que mes parents ont donné à manger, fafaru. Oui, ouais, aujourd'hui, les gens, ils disent, ça pue, hein, tous les trucs. Mais non, j'ai dit, non, c'est l'odeur qui pue. Mais le truc qui est dedans, tu mets vite dans le mitihoe, tu mets dans le mitihoe, tu manges vite. Ah, c'est bon, c'est bon, le fafaru. Oui, c'est ça que j'ai retenu quand j'étais jeune avec mes parents. Et c'est pour ça que j'aime bien le matahiti. Parce que tout petit, on a déjà donné à manger, hein, parce que les parents avant, c'était ça, tous les dimanches, hein. Avant d'aller pure ra, ils font le hima, ils préparent tout, hein, avant d'aller pure ra. Après tout, quand tout est prêt, tout le monde allait baigner à l'eau. Après, c'est le pure ra. Et quand on revient du pure ra, là, on dit, oui. Fafaru time. Après le hima, tout le monde se change. Après, on va aller retirer tous les ma'a dans les hima, les fua, les fafa, les taro, les maniota, les po'e. Tout. C'est pour ça que j'aime bien les matahiti. Parce qu'on a fait manger à moi les matahiti depuis petit jusqu'à maintenant. Mais maintenant, on fait plus le hima. Et les fainéants, maintenant, pour aller faire le hima, on met maintenant dans le four. C'est plus vite, mais, hein. C'est plus vite. C'est bien aussi. On n'a pas mal au dos. Parce que y a le hima, ça a mal au dos, hein. Il faut préparer tout, hein. C'est du travail. Ah oui. C'est pour ça mon odeur préférée, c'est toujours le fafaru. Ah non, je dis pas pour les autres odeurs, là, c'est bon, et aussi les autres odeurs, mais moi, là, j'aime bien le fafaru. Oui. C'est ça que je retiens, Pascal. On le sent, là. On le sent, ton fafaru. Il est puissant, hein. Ah, non, c'est bon, ça, c'est le fafaru. Un peu hawaïen avec les piments. Ouais, on peut manger le fafaru. Il est tout de suite là dans le main, mais ça arrive, ou non, dans le main, le mitihoe. Et avec le taro là, tu mélanges, aïe, aïe, on fait du bon suite là, on mélange. Il est en train de se faire mal, il a faim, là. Tu vas aimer après, c'est bon, le fafaru. Et toi, là, Pascal ? Hey, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Fafaru time. ʻOia, te hauʻa o te fafaru, ʻua mātaro teie pāpā i te ʻamu, mai tōna hoa naʻinaʻiraʻa, ʻua haʻamātauhia e te mau metua e ʻamu te māʻa Tahiti, pauroa te mau tāpati i muri mai te pureraʻa, e ʻamu rātou te māʻa Tahiti, mai te fafaru, e teie tau, taui riʻi te raveraʻa, e rave mai hoʻi te mea ʻōhie. Il y en a un qui l'a bien senti venir, le fafaru, c'est Marotea qui a programmé le fafaru chanté par Gabilou. Ça sera un petit peu avant 10 heures pour se quitter. Mais d'ici là, on a déjà encore du temps à vous consacrer. Pour les odeurs, on a encore 20 minutes. 40 86 16 00. ʻIa ora na. Bonjour. Allô. Allô, allô. Allô, ʻia ora na. Hey, ʻia ora na, papa. C'est au sujet de l'odeur. Oui. Et ça, en tahitien, hein. Et l'odeur, il y a des odeurs de parfum, mais il y a le hū. Je sais pas si Oui. Quand en fait. En principe, on préfère le sien plutôt que ceux des autres. Non, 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 mais moi, j'ai un petit, comment, un petit ʻāʻamu du hū. Hein ? E, nā ʻoe tū tāna e tātara atu. Hein ? Te hū, te hōʻē mataʻi ʻuʻana ʻoia, nā roto mai ʻoia, nā pāpāriʻa ʻōhure. ʻAita nā ʻoe tātara mai, pāpā. Mea nehenehe tōna poroporo. Poroporo o te hū. Te hū o te hōʻē mataʻi ʻuʻana ʻoia, nā roto mai ʻoia, nā pāpāriʻa ʻōhure. Mea nehenehe, ā? Tātara mai paʻi ʻoe nō Pascal nā roto i tō te reo farāni. Tiʻa i tuʻu. ʻUa oti, ʻua oti tāu, ʻua oti tāu. E nei te mea ʻino terā mea, te hū, ʻaita. E, mai tā Pascal hoʻi e faʻahiti hora ʻaruʻa, ʻeiaha tātou tāpeʻa noa mai te hauʻa noʻanoʻa. Mea te noʻanoʻa, parfum ia. Te mea tō terā odeur, ā, mai te fafaru parauhia. Hauʻa hū. On est passé du fafaru au hou. C'est le fafahou. Donc, c'est vrai qu'on a parlé des odeurs, hein, mais il y a aussi des odeurs, des mauvaises odeurs, hein, comme il disait, quand on pète, hein, voilà. Voilà, mais comme je disais aussi, je l'ai précisé, tout le monde sera d'accord avec moi, c'est que on aime ses propres pets. C'est son nom. Jamais j'aurais pensé dire ça en télévision ou en radio, parler de pets. En même temps, ça fait partie des odeurs. On espère que vous n'êtes pas en train de déjeuner. La Première, bonjour, bienvenue. ʻIa ora na. Pète la forme ce matin. Allô ? Hey, ʻia ora na, maman. ʻIa ora na. Alors, je voulais parler, le thème d'aujourd'hui, c'est le Ce sont les odeurs. Les odeurs. Ah, les odeurs. Oui. Alors, quand je pars en avion, je voyage, quand je reviens, dès que je sors de l'avion, je sens les odeurs du pays, les fleurs. C'est tellement magnifique, ça sent bon, c'est la preuve qu'on arrive chez nous, à Tahiti. Voilà. Et sinon aussi, il y a aussi le faʻa. Le faʻa. Alors, le faʻa, c'est la vallée. Alors, je voudrais chanter une chanson. Avec plaisir. Oui, alors. Tiare hoʻi ʻoe nō te peho ē, te unauna i te mau faʻa ē. Reira ʻo tāua e ʻāparau ai, te reo teie pō. ʻUa haʻamau mai ʻoe iāʻu, tōʻu hereraʻa ia ʻoe māmā. ʻAti rā noa atu rā ē, te faʻaea nei ʻo tāua ē. ʻAti rā noa atu rā ē, te faʻaea nei ʻo tāua ē. Voilà ma chanson. Et bravo. Popo, désolé de ne pas avoir eu Kamaka et le ukulélé pour pouvoir t'accompagner. Māuruuru. C'était très bien. C'est pas grave, c'est pas grave. Ouais. Alors, cette chanson, Tiare hoʻi ʻoe nō te peho ē, te unauna o te mau faʻa ē. Alors, Suzanne, c'est toi qui traduis. Hein ? Ouais, l'odeur de la vallée. Oui, oui, l'odeur de la vallée, te peho, hein ? Tiare hoʻi ʻoe nō te peho ē, te unauna o te mau faʻa ē. Reira ʻo tāua e ʻāparau ai. Te here o teie pō. ʻUa haʻavare here mai ʻoe iāʻu. Tō ʻoe hevaraʻa. Oh, voilà. Enfin, voilà. Māuruuru rā, oui. J'écoute, j'entends. Le café, c'est vrai que le café, on habitait dans le quartier, la rue Boulevard d'Alsace. Est-ce que vous savez où c'est ? Non, du tout. Alors, la rue Boulevard d'Alsace, c'est la rue qui est juste derrière. Il y a la mairie, il y a les deux voies, juste derrière. La mairie de Papeete ? Jim Bambridge. Ok. Oui. Il y avait Jim Bambridge, alors c'est cette ruelle. C'est cette ruelle. Et il y avait deux fare tinitō, deux magasins qui sont de côté, chaque côté. Cette rue, elle débouche sur l'avenue du Prince Sinoi. Et aujourd'hui, il y a Shell pas loin. Est-ce que vous voyez ? Oui. Voilà. Et c'est là-bas que ça sentait le café. Alors, il y avait ce magasin-là qui vend du café. Comme nous, nous sommes de Tiarei. Alors, on vient pour l'école à Papeete. Alors, on n'a pas tout ce qu'il faut. À l'époque, quand je parle de ça, je parle de 1958, 56, non, 56, 57. Et le café, c'est au magasin. On allait avec notre petit poti chercher le café là-bas. Et ça sentait bon. Il n'était pas moulu, il fallait encore le moudre manuellement. Oui, oui, oui. Ouais. Ils ont cette espèce de, comment dire, un grand, avec un robinet en bas. Ils ont fait le café, ils ont déversé dedans et quand on vient, on vient avec la, comment dire, le pichet, je sais pas comment dire, la cuillère, voilà. On met dessous et ils ouvrent le robinet. Et on rentre chez nous pour boire le café. Voilà un peu la petite histoire. Et sinon, il y a des fleurs du quartier à cette époque-là. Aujourd'hui, il n'y a plus beaucoup de fleurs, à part quelques maisons peut-être, mais tout le long de cette, comment dire, de cette rue, boulevard d'Alsace, eh bien, il y a plein de fleurs tout le long. Alors, il y a des parfums, des odeurs. De bonnes odeurs que tu nous racontes là, que tu nous partages là. Māuruuru, merci beaucoup, merci infiniment. Māuruuru, maman. Māuruuru maitaʻi. Te aroha ia rahi ia ʻoe, maitaʻi ʻoe te taʻatoʻaraʻa o te mahana. On a bien voyagé, hein. De l'aéroport, on est parti dans la vallée en chanson. Māuruuru, merci pour le partage, hein. Māuruuru māmā nō teie hīmene nehenehe roa tā ʻoe, te parau o teie māmā ʻo tāna e faʻatiʻa nei, ʻia reva atu nā te ara, ʻia hoʻi mai tō tātou fenua, ʻia tae mai te fenua nei, te hauʻa o te tiare, te hauʻa o tō tātou fenua, te reira te nehenehe tā tātou e tāpeʻa mai, e te haʻamanaʻo atoʻa ra ʻōna i te rātou ʻia hīmenehia teie hīmene ʻo tāna hīmene iho nei, te parau ia nō te hauʻa i roto roa i tō tātou mau faʻa, te hauʻa o te nātura, te hauʻa o te tiare, ʻo tā tātou atoʻa e nehenehe e tāpeʻa mai, e te haʻamanaʻo ra i te rātou atoʻa i te matahiti 2056, 57, teie aroā Boulevard d'Alsace ʻo tāna i faʻahiti iho nei, tē vai ra hōʻē fare toa, e piti fare toa e hoʻo nei te taofe i terā mau tau ra, e haere atu ʻoe e tiʻi e tā ʻoe tīpauti e faʻaʻīhia mai te taofe i roto, nō te faʻahoʻi atu i roto roa tō tātou ʻutuāfare. On poursuit dans les odeurs. Ouh, il y a comme une bonne odeur au standard, Suzanne, tu sens ? Oui. C'est quoi, c'est du... Oh, je m'avance pas. Bonjour. ʻIa ora na. Bienvenue. C'est le hou. Allô, bonjour. Oui, allô, ʻia ora na. Eh, bienvenue, Manava. ʻIa ora na, ouais. Bon, je vais parler en tahitien, là. ʻAita e fifi. Bon, attends, bon, pour le papa, là, terā papa i pōpō ia rua. Te hau, te hū, ʻoia. Bon, te reira, pōro i tātou hū, ça, souvenir, vai te tātou hū ara, i hū nā, hoa, te vera mea noa, te vera mea silencieux, il est pas rien. C'est ça. C'est le plus silencieux, le plus sournois. Enfin, je... Alors, ça me rappelle quand on était, tu m'as donné mille, on était à Ho, hein, Tuamotu, hein. Et à la fin, te pōro e tā te paʻari pōro, pā te mari. ʻO hū, ʻo hū rā hōʻē. A rā ʻōtura i mātou, bah, on était tout petits, on avait 10 ans. 19 ans. Quand nous, on commençait à chamailler entre nous, on dit, non, c'est toi qui as pété, non, c'est pas moi. On commençait à vouloir, on voulait se taper dessus, quoi, juste pour le hou. L'autre, il y avait un vieux monsieur qui était là, un ancien légionnaire qui était là. Alors, il dit, qu'est-ce qui se passe ? Il a dit, non, mais lui, il a pété, c'est pas moi. Alors, le légionnaire nous a dit, bon, écoutez, le pété annonce l'arrivée du général Caca. Ah, ça nous a rappelé, j'ai dit, quoi ? Ouais. Quand quelqu'un pète, ça veut dire qu'il est en train d'annoncer, il y a le général Caca qui arrive. Gardez-vous. Voilà, c'est ça, c'est un souvenir, quoi. Qu'on a. Voilà, te reira nō te manaʻo. Allez, māuruuru. Māuruuru, papa. Merci pour ce partage en paix. Māuruuru te papa, te ʻōroʻaraʻa mai tōna manaʻo i niʻa i te hoa ia te parau o te hauʻa o te hū, tē taʻa ra ia tātou i tō tātou naʻinaʻiraʻa, tātou ora tamariʻi riʻi noa, ʻia hū anaʻe te tahi, paripari atu ra ia ʻo vai te hū, ʻo mea te hū, nā moto atu, mai tāna i faʻahiti ihora. Simplement, on a parlé du monoï, du café, on est parti sur d'autres odeurs, mais voilà, qui font partie de la vie, hein, même à l'hôpital, pour évoquer encore le pet, hein, puisque c'est ce qu'il disait, quand on ne pète pas, on ne sort pas, hein, à l'hôpital, hein. Ah oui, c'est ça, enfin, c'est comme ça. On vous embrasse si vous êtes hospitalisé, on espère que vous avez encore l'odorat pour savourer toutes ces odeurs sur La Première. Bonjour. ʻIa ora na. Allô ? Allô ? Alors, il faut bien... Allô ? Ouais, ʻia ora na, il faut bien écouter le téléphone, hein, pas la télé ni la radio, hein. ʻIa ora na, papa. ʻIa ora na. E, tāʻu nō niʻa hoʻi ia te hauʻa. E, e aha tāʻu e hinaʻaro e? E mea, e hauʻa o terā mau tau ia au i mau mai i terā mau matahiti 65, 67, 68, e tae roa atu i te iva e fāriʻi mai e te māmā ia au. ʻOia hoʻi ia tōna hauʻa. E paraipai ʻōna tōna tino te mea nā tiare, mea nā taina. Taina. Ā, te taina, e oti nā taina, pau nā taina, ʻāroʻe ʻōna te miri. E, ʻaita nā miri faʻahou, terā e rave mai ʻōna te Pompeia. Pompeia paʻi e parau ia mātou. E nō te mea, e homo noa paʻi vau i roto i tōʻu māmā, terā rā mau tau nei, e tae roa mai vau te hora, mea, 10. Matahiti 9 matahiti tō 1969. Pohe tō māmā paʻi. ʻOre mai nei terā hauʻa tōna. Mau mai nei au te hauʻa o te hāmaniraʻa faraoa terā rā tau i Veraʻo. E mea paʻi tā mātou ʻēmu, mea ʻōfaʻi. Fare toa Riki, Tinto. Riki Verao. Mea tuʻu paʻi te huʻa rāʻau, mea nā vehie, ʻo te mea nā nīʻau. E ʻōrove, mea faʻasō te puruhaʻari, mea faʻasō pērā paʻi te. E tae noa atu nō te taofe. Haere atoʻa mātou nei pāhoʻi i te taofe, e oti hoʻi mai tāraʻi, e oti iāna tāviri, unu, tāviri iāna, e tītiʻa ʻānoʻi atu ia te mea nā riu haʻari. Pauroa te mau fētiʻi tō mātou nā raro, tei ʻō noa ʻoe, hora 4, hora 4 tāpata ʻahiata, yeah. E haere mai hōʻē māmā e ani paʻi te taofe. Ani e faʻaea paʻi mātou i te peʻau mouʻa. Io. Teie, nō oti nā rā terā kāfe, e haere atu māmā rave mai te mea nā, nā hea nei te parau nei, te vānira. Vānira, pārau. Pārau paʻi terā māʻa roto. E rave terā paʻatoʻa, paʻi, e tunu e a te mea nā. Te taofe. Hinu, hinu mea nā. Kāre ʻāvae terā mau ʻōpaʻa uto. E, te taʻatura. Mea uto, e, pārau paʻi ʻōna terā varevare iho paʻi, e. ʻĀnoʻi e terā mea. Vānira. ʻĀvae o te vānira, vāna. Tunu ia, e parahihia nei tā mātou faraoa, mea haʻapāpā riʻi rā te faraoa. Mea taʻu noa rā, mea roa e tae mai teie nei, ʻia au e 60 matahiti taʻu teie nei. Terā noa paʻi te hauʻa hoʻi tō māmā ʻo te metua paʻi haʻapiʻi mai au te mau ʻohipa atoʻa. E tē vai noa ra hoʻi terā hauʻa i tae roa mai teie mahana? Te hauʻa o tō māmā? E, mea ia au. E, nō te mea te ora nei vau nā teie nei. E, te tuha ia, hōʻē fare mea hoʻi ia, a Liue paʻi ia. E. Teie nei ʻaita e ora vau te ʻohipa, fatu ahi. E. A, niho rā hoʻi tāʻu ra tumu parau. Terā paʻi ia. Haʻamanaʻoraʻa, faʻaiho faʻahou mai e te parau te hauʻa i terā tau, ā? ʻOia nei. E tā, māuruuru rā ia ʻoe pāpā te niuniuraʻa mai, e te hōroʻaraʻa mai tō ʻoe manaʻo i hoʻi te parau o te hauʻa teie mahana, ʻo tē vaivai mai i roto roa i tō ʻoe feruriraʻa i tae mai teie mahana. Māuruuru. Māuruuru pāpā, merci beaucoup pour ces nombreux souvenirs d'odeurs. Merci, merci infiniment. Donc, c'était dans les années 65, 67, il se rappelle l'odeur de sa mère, hein, parce qu'elle s'imbibait de teina, les fleurs de teina, de miri, ou de l'eau de Cologne, Pompeia, Pompeia. Donc, il se rappelle aussi l'odeur du pain cuit au magasin Lucky à Vairao, donc l'odeur de la vanille mis avec l'huile de coco dans le café. Donc, tout ça, c'est des souvenirs qui aujourd'hui l'ont beaucoup marqué, même l'odeur de sa maman jusqu'à aujourd'hui encore, hein. Aujourd'hui, il a 60 ans. Magnifique, merci beaucoup à ce jeune homme de nous avoir appelé, d'avoir pris ce temps. 40 86 16 00, on a encore quelques 6 minutes à vous accorder pour échanger avec nous vos souvenirs d'odeurs d'autrefois. ʻIa ora na. Bonjour. ʻIa ora na. Allô, ʻia ora na. Et bienvenue. Oui, merci. En fait, j'ai deux souvenirs. Bon, un, ça sent vraiment bon, et puis bon, l'autre, c'est plutôt une blague, mais je vais vous raconter. D'abord, en fait, la première, c'est que tous les week-ends, les samedis soirs, quand j'étais un peu plus petite, avec nos parents, on allait souvent se promener à Motu'uta. Et en fait, on aimait bien sentir l'huilerie, là, de Tahiti. Et en fait, à chaque fois qu'on passait par là, ça sentait tellement bon et on pensait au bonbon coco, cette odeur d'huile de coco. Et bon, tous les samedis, on avait droit à ça. Et puis, une autre anecdote, si j'avais 15 ans, je pense, et étant de confession religieuse, on nous envoyait souvent à des mini, comment ça s'appelle, des mini-retraites. Et en fait, on était en pleine adoration et enfin, on n'entendait rien du tout, mais à un moment donné, on a entendu un bruit de pets et on se demandait tous, en fait, d'où ça venait. Et Et en fait, on était tous en position de salutation et tout. Et puis tout le monde courait sur le côté et tout. Et j'avais mon cousin qui se retrouvait au milieu. Et j'ai dit, non, Atipani, t'as pas osé faire ça. Ah, mais c'est comme quoi ? Ça arrive, hein, de péter, hein. Et en fait, parce que tout le monde s'est écarté, et en fait, on a su que c'était lui qui avait pété. Donc voilà, ce sont deux souvenirs qui m'ont vraiment marqué, quoi. Preuve en est, c'est que tu nous les racontes à la radio et en télé ce matin. Māuruuru roa, merci beaucoup. Ok, bah, bonne journée. Une journée pleine de belles odeurs. Māuruuru roa. Māuruuru, te faʻatiʻaraʻa mai, te tau i orahia mai e ʻoe, te tau i orahia mai e ʻōna i muri mai, iho roa i tōna mau metua, i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa e haere rātou i Motu Uta, teie hoʻi ā vāhi tāviriraʻa hinu haʻari i Motu Uta, ʻia hauʻa tātou te hauʻa teie mahana, ʻia haere atu tātou āna tātahi, e hauʻa mai te hinu haʻari, hauʻa noʻanoʻa hoʻi ia, e te parau hoʻi ia tō tātou naʻinaʻiraʻa, ʻia hūnaʻi te hōʻē tamariʻi, e faʻateatea hoʻi, e horo te tahi vāhi nō te hiʻo atu ʻo vai te hū, te hōʻē te reira o te mau mai iāna i tōna naʻinaʻiraʻa. Les dernières odeurs pour ce matin, on va vous accorder 3 minutes, peut-être la dernière intervention. Bonjour, bienvenue. Oui, Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. La banane. La banane. Ouais, voilà, eh ben, on a une odeur. Ah mince, bah décidément. Ah, il va falloir nous rappeler la banane, nous faire très très vite. On va prendre un appel. Bonjour, bienvenue. Allô. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Tu as pris la place de la banane. Allô ? Allô, ʻia ora na. On t'accorde 2 minutes 30, 3 minutes, vas-y, on t'écoute. Voilà, vous étiez en direct ce matin et vous parliez d'odeur. On est toujours en direct et on parle toujours d'odeur. C'est les 2 dernières minutes. Māuruuru. Māuruuru. On t'écoute. Voilà, c'était pour rappeler un petit peu, en fait, moi, mon jardin à Papara, en fait, était bordé de haies de caféiers. Ouais. Et donc, on s'amusait à jouer un petit peu aux commerçants, à la commerçante. On prenait les feuilles de caféier, on écrivait, en fait, les chiffres dessus. Et en fait, on les distribuait, en fait, à nos clients qui étaient les frères et sœurs. Et en fait, on était déjà imbibés de ces odeurs. Et on avait aussi la mater, maman, mamie, elle faisait en fait des rāʻau. Elle nous mettait dans les bains de café. Et voilà, on était complètement imbibés d'odeur dans le café. Et terā hoʻi ïa, māuruuru te aro. Et ça, il y a un papa à Hitiʻa aussi, il s'appelle Hervé Mareata. Je sais qu'il va faire un à Tahiti pour le 21 juin, pour la fête des pères. Et il va montrer justement, durant la pandémie, il a planté plein de plantes. Je sais pas s'il y a le café, mais il avait orienté justement à faire ressentir par les odeurs toutes les plantes, toute la bonté, et voilà. C'est ce que je voulais dire et transmettre aux gens, māuruuru te aro, et que du bonheur. Ah, ça, on confirme, que du bonheur. Merci pour le partage, merci d'avoir fait court, même si je sais qu'on aurait pu te garder encore, hein, pour d'autres souvenirs. Merci beaucoup, belle journée. Māuruuru maitaʻi, teie manaʻo hopeʻa tō teie māmā, te parau hoʻi o te rauʻere tāfeiʻi, ʻia haere atu tātou e haʻuti i roto i te, i roto ānei tō tātou, iho i tō tātou mau ʻutuāfare, te rauʻere tāfeiʻi o te parauhia ia tātou, te parau o te rāʻau, mai tāna i faʻahiti ihora te pāpā e faʻaea nei Hitiʻa, te parau o te rāʻau tanu i tanuhia e ana, muri mai te tau ʻōpanipaniraʻa nō te faʻahauʻa hoʻi ia tātou e te mau hauʻa atoʻa o te rāʻau e vai nei i tō tātou nei fenua. Māuruuru ia ʻoutou nō teie mau manaʻo atoʻa, teie mahana, i roto hoʻi ia te tumu parau o te hauʻa. Merci beaucoup pour toutes ces belles odeurs partagées. Bisous Suzanne, à demain. Bisous Pascal, à Paris. Autre souvenir demain entre 9h et 10h. On vous souhaite une bonne journée en télé, tout comme en radio. Dans un instant, France Info en radio et la suite en télé avec Lumni. Bonne journée, ciao, à demain. Nana. Nana, fafalu pour tout le monde. E nā hoa rahi, e rā mai te ʻāʻamu, nō teie māʻa parauʻia te fafaru. ʻUa riro hoʻi ʻoia ei teʻoteʻoraʻa nō te mau tupuna i te mātāmua ra. E nā hoa rahi, e rā mai te ʻāʻamu, nō teie māʻa parauhia te fafaru. ʻUa riro hoʻi ʻoia ei teʻoteʻoraʻa nō te mau tupuna i te mātāmua ra. Ai, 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 te hauʻa, ai, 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 te vaha, tāviriviri te isu ʻia tāmata ʻoe te fafaru. Ai, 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 te hauʻa, ai, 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 te vaha, e horo te ʻōpū ʻia taua te fafaru. Ai, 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 te hauʻa, ai, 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 te vaha, tāviriviri te isu ʻia tāmata ʻoe te fafaru. Ai, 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 te hauʻa, ai, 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 te vaha, e horo te ʻōpū ʻia taua te fafaru. Mesdames et messieurs, amis de Polynésie, laissez